Hello friends, welcome back to my channel once again. Ripengrang, an·ching ia video-oba pil·tai damgipin ge·bri biaprangni gimin ma·sie ra·angtaina, jerangan India a·songni ning·o mysterious ong·gipa biaprang ong·achimo. Andake batanggimin video-rangoba an·ching Indiani dingtang dingtang ian mysterious ong·gipa biaprangni bidingo ma·sie ra·ang man·aha. Andake ia video-oba an·ching ma·sie ra·angtaina. Hai an·ching ia video-ko a·bachengatna. Ripengrang, skanggipa biapara ong·aha, ian Uttar Pradesh a·dokni ian Lucknow songjinmao donggipa gravity-ko nangkijagipa palace-ni gimin ma·sie ra·angchengna. Ua palace-ko 18th century-o rikahana aro ukora Bara Imam Bara inenba bimingko dona. Aro ia Bara Imam Barako Arabic aro European architecture-rang apsan brine rikaha inenba agana. Ia biapni aiao inmananide, ian palace-ni jatchio monument dongana, jean 50 meter-rangni gita ro·a aro chuara building gadang gittamrangni gita chuana. Indiba ia monument-ko support ka·na gita maming pangchakanina krongrang dongja inenba agana. Uasan ong·aigija nokkingko support ka·na gitaba maming krong dakgipa, jeko anode beam inenba uko English ku·sikchi agana, uko Garo ku·sikchi mai inenba agana, ingenchon ia beam-ko uaba dongjana ripengrang. Andake ia palace-ko indake krongrangko songdopilkija mangrakate rikna ba rikahana, uandake da·onaba uara raken mangrake dongengkuana ua palace-ara, andake ua monument-ara. Dake ong·engon, indiba an·chingni nokjamrangko indake kronggri aro uandake ua beam-rangko donkija an·ching rike nigenchim ong·ode an·chingni rikgimin nokrangde untisa balwanan aro untisa mainiana bangrianan be·gruaigenchim. Indiba ia monument aro ia palace-o rikgipa ia monument-de indake ong·jaha, krongko songdojaha aro beam-rangba dongjaha. Dake ong·genchim ong·oba skangoni da·ona mangrake dongkuenga inenba agana. Ian aiao inmanani ong·ama ong·jama mo. Ian ong·bebea aiao inmananide. Dake technique aro architecture-rang bilongen seng·a ua somoiba aro andake indakgipa nokrangko rikna gita changpila. Andake minggipin biap ba damgipin biapara ong·aha the Magnetic Hill of Leh ba Ladakh. Ladakh-o donggipa a·bri, ian Leh-ni a·brio damsa biap donga. Iaba damsa mysterious ong·gipa biapan ong·a. Andake ia Magnetic Hill ba chambukni a·bri, jean altitude-ni 1000 feet above sea level-o donggipa a·bri ong·a. Andake ia biapni aiao inmananide a·bri kosakona ba a·dingchuako gari saldoangon na·a gariko off ka·emingba saldoangna gita man·ana ripengrang. Maidake man·a, a·brian skatang gariko, da·sion aganatmanjok Magnetic Hill inenba agana, chambuk ong·ani gimin saldoangaia inenba agana. Haida na·simang iako tol·a inenba chanchienggenok, hoe beben ian mikronni tol·asa ong·aiani ripengrang. Iade mikronni, ia bebe chong·motkode nikja, indiba ong·kija dake nikani. Jekon optical illusion inenba agana English kattachi. Uasa ong·aia. Beben ua garirangara a·dingchuako saldoangjaengana. A·dingchuako saldojaenga. Indiba a·dingchuaoni ong·onangengasana. Ukora maidakana ua a·briode dingtangmancha optical illusion ong·aiana. Jekonode a·dingchuako doangakora a·ding onako ong·onangakora a·dingchuako gadoanga saldoanga gitasa nikskaana. Dake ulta ong·skaamo ikon optical illusion inenba agana. Dakgipa biap damsa ong·ana. Ua Magnetic Hill of Leh ba Ladakh-o damsa ia biap donga. Ia biapkon Magnetic Hill inenba agana. Magnetic Hill ine aganani miksonganide, ba biapko biming donani miksonganide, ian a·bri chuako doanga gita dake mikronni nikani giminsa, ukon dake donha, a·brian saldoanga gita dake nikani giminsa mo. Indiba asolde, reality-ode dake ong·jachimna, iara a·briko ong·onangengasachimna. Uandake damgipin biapko niangskana, ba ma·sie ra·angskana, the Iti inhabited Kongka La Pass at Ladakh, iaba Ladakh-on ong·a. Beben Ladakh-ni a·brirang bilongen nitobegipa ong·a, indiba mysterious ong·gipa biaprangba dongtaiana ripengrang. Uandake da·sin aganatmanjok biap damsakode, uandake ia biap damsara ian Ladakh-on donggipa biap Damsa ong·taia, iaba mysterious ong·gipan ong·a. Aro indake ia biapara 16,990 feet chugipa a·brio donggipa biap ong·a. Aro iako Kongka La Pass inenba minga. Ia biapona manderang ramram re·angrongjana nangana agrede ripengrang. Indake maina inoba ia biapni bidingo China aro Indiara batanggimin bilsirangon, salrango bilongen dispute ong·aha. Ia biapna, ia biapde Indianisa, ia biapde Chinanisa dake ra·sekrikna ba iani bidingo dakgrikani ong·beha, indiba ia biapara mongsongbatede ian Indiani ong·achim. Dake disputed ong·ani gimin ramram manderang ua biapona re·angrongja nangana batede. Uandake nangana agredemo uasan ong·aikija, ua dispute ong·ana mangmang ua biapona re·angaija inede ong·ja, indiba minggipin reason-ba dongana ripengrang. Ua reason-ara ong·aha, ua biapo local manderangara uandake report-rango parakatani gitade UFO-rangkoba nikrongana, jekon inade unidentified flying object mo, uarangkoba nikrongana aro humanoids-rangkoba nikronga inenba agana, baskuba baskuba dake nikana. Humanoids ine agangenchim ong·ode mandeni be·en bimang gita dake nika, indiba ua be·en bimangara ba ua bimangara mandede ong·taija. Mande gita daka, mandede ong·taija. Indakgipako humanoid inenba agana. Uarangko gisep gisep dake nikrongana. Uni giminsa manderangara kenenba ua biapona re·angrongjana. Aro uandake local manderangde ua biapko Kongka La Pass-kode mai dake biming donana. Haida ian alien-rangni nok, songnok ong·akon inenba uamangde bebera·a inenba aganenga. Uandake damgipin biapko niangskana. The Lake of Skeletons at Chamoli, Uttarakhand. Uttarakhandni ian Chamolio ian Lake of Skeletons donga. Iani gimin niangskana. Rupkund inenba minga ia Lake of Skeletons-ko. Rupkund Lake inenba agana aro iako ia lake-ara ba ia chibolara tinkagimin surini chibol ong·ana. Aro ian 16,500 feet a·brio ba chuao donga. 16,500 feet chuao a·briosa donga. Aro ia biapara namen diltugipa biaposa ong·ana. Uandake ia chibol ning·ao donggipa bosturangko nikani a·sel bang·a manderangan ia biaponade re·angna gita kentoka inenba agana. Ripengrang, iano aiao inmananide manderangni ua biapona re·angna kenani reason-de suri pil·gimin, ia chibolni ning·ao sak 300 ba 400-mang manderangni krengrangko ua chibolni ka·mao nikna gita man·a. Uko nikronga. Uni giminsa bang·a manderang unona re·angna gita kenana, haida me·mang dongenggen inenba kenenggen. Uandake bilsiantian surirang jronga, unode ua biapona re·ange nigenchim ong·ode, ia chibolni ka·mao grengrangko nikrongana. Sak 300 ba 400 manderangni grengrangko unoko nikronga inenba agana. Uandake ua mandeni grengrangko scientist-rang radiocarbon test ka·e nijok. Test ka·e niora ua manderangni grengrangara ian 15th century-oni ong·a inenba uamang ma·sina gita man·aha. Uandake local manderangni bebera·ani gitade ua grengrangara Kannaujni rajarangni aro ranirangni grengrang ong·akon inenba uamang bebera·skaa. Uamang mite olakkina inenba Himalaya a·brichi re·angahachimkon, uno miting stil dal·dala ga·akakon, hailstorm ong·ahakon, uno uamang chakna gita, jekon an·tangko naljokatna gita biap man·jahakon, uni gimin ua chibolo chokkontokahakon, indiba rasong gribee uamang uno sina nangtokahakon inenba uamangde, jekon ade local manderangde bebera·a inenba aganenga. Na·simangara ia mingbri biap angni aganatgiminrangni bidingo maiko chanchia? Aiao inmane nikamin nikja, mysterious ong·e nikamin nikja, comment section-o comment ka·e uiatna gita man·gen. Dakemingde ia video-ko inon dontongagnok, nisoanini mitelbea.